Emma Brennan. Number 5, Trega Mergea. Number 10, Joseph Harris. Their captain, number 6, Haika Wedebo. Head coach, Mato Nape. Introducing your star players for Team Palau. Number 3, Ezekiel Oba. Number 5, Taito Arudo. Number 9, Willie Perifoti Cooper. Number 10, Paisho Demei. Number 12, Brendan King. Their captain, number 1, Micah. Oh, sorry, Micah. Their head coach, Francis Vicente. You first, you first, you first. mo.